Etagwo Ngai wa ihinda ringi. Akenya ni akenu thutha wa kuona mbica ino ya Bianca kana Uci riria aracerete gwa cucu wao thutha wa gukorwo ahonete. Uci atwarirwo rehab ni Kinyanya kurumirira muturire uria aikaraga wa kurura, uraraja, kuhuthira ndawa cia kurebia, kuhura cucu wao na maundu mangi moru, kuona ari mugumire ni murimo wa depression. Ni kaundu gakiri kega muno kuona ati mundu muthekania uria wigitagwo Kinyanya ni agikorirwo agitransform maisha ma kairitu gaka getagwo Uci, akorwo agigatwara mwena uria wa rehab karia gakoretwo gakinyamaria cucu wao muno kumuhura, uraraga gakorwo gakiakisha cucu ni araraja, akorwo gagitesa cucu na njira nene muno, na nginya afya yako ndiakiri njega tondu ni gakigumirwo ni murimo wa meciria niguo depression. Akenya mwena wa comment section makorwo makiandiko na Naomi Kibira akauga oh hallelujah, glory be to God Kenyanya, I salute you, God bless you abundantly. Na Honorable Mbogo wa Shiko akauga kariu ni heo beta mwenye uria tukwirana na nyina wa Shiko na Mirengo giaka oh niwe Ngai uria turabatara mwaka wa 2025 Ngai wa gutucenjeria maundu. Na Winkate Doma akauga glory be to God. Na Edith Wairi mwaka all glory to the Almighty God. Kenyanya, may you never lack anything good in the land living. And Susan Gathoni akauga wow, what a great God that we have, a beautifier, God of another chance, a faithful God, beautiful girl she has become, glory to God. Haha nema turi akeno. Na Jude Mwangi Njoroge akauga God of another chance, may Almighty God bless Kenyanya family. Na Judy Mwangi Njoroge akauga God of another chance, may Almighty God bless Kinyanya family. Na Mwangi ategwitigira Ben Mwangi agikorwo akiandiko uchafu pia unafanya mtu awe kichwa mbaya, ndio maana wengi akili punguani hawapendi maji. Na Princess Kadi Prize akauga glory be to God, what a wonderful transformation, God bless you Kinyanya, na wewe usidokana soke kwa wainga. Na Mary N. Kirika akauga glory to Almighty God is God of another chance. Na Mama Alicia Juliet akauga I remember this girl, she has changed to better thanks to those who changed her life. Na Bonnie Maxi Babake Boys akauga Kinyanya did the Lord's work. Na Natalia kama kumbe ni mrembo kuniliko na vile sijai kuwa depressed. These are some of the actions that God lives. God, you are great. And Anike Nodhiaka, glory to God, I once watched Kinyanya live, you almost loved the grandmother. Na Jacinta Janaisa, this one is pure God, God bless you Kinyanya. Ona ungigagikorwo ukiriganirwo maundu maingi hii Mungu hata sahau. Na Duncan Thuo akauga all the best to her, pressing to Kenyanya. Na Don the Museo ha Mwangi akauga wow, let me comment today tondu ona nie ndi mukenu. Na Harriet Wanjiru akauga etagwo Ngai wa ihinda ringi. Na Shiko Pole Pauline Mungai akauga Kinyanya kuja ya mimi unipeleke huko pia ni tuweze kuwa na transformation. Gosia ndumirire ni gukore gikinyira Kinyanya. Na mundu wa ikorwo agicomment haha tutikire kana serious kana ni akikomirwo na ni muimo wa depression. Anaita Shiko Pauline Mungai akauga Kinyanya kuja unipeleke huko pia mimi niweze kupata transformation. Ni ndeto ikiri na gikeno kingi muno oneti mundu ugwitwo Kinyanya na ikorwo aicenjia maisha ba kairitu gaka getagwo Uci karia gakoretwo gakigumirwo ni murimo wa meciria na njira nene muno. Guku ni kwa Mwangi wa Mohoro, gakorwo gikurikania o muthenya wagikorwo gi-subscribe thini wa channel ino itu ukorwo tuikitie ikinya rimwe mbere. Watu follow mwena wa TikTok wagikorwo tuikitie ikinya rimwe mbere tondu kuu no kutuona advertisers aria mokaga go advertise thini wa kambuni ino itu ya Mwangi wa Mohoro. Na ungikorwo advertiser ukuna kuja na wenda gukorwo ukikirwo isa ciaku kana kiria wendagia thini wa video ici citu cia mohoro, karibu muno guku bei itu tukoragwo tumibacirire na njira nene muno makiria. Guku ni kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngikurikania uringi ukorwo subscribe thini wa channel ino itu na ukorwo gitufollow mwena wa TikTok. Na namba iyo itu ikoragwo mwena wa TikTok ya thimu no ukorwo ukimihuthira gukorwo ukitutumira ndumiriri ya mohoro maria uragiciria ni tubati gukorwo tukimarehe nginya muthenya ungi. Ni njethagwo Mwangi wa Mohoro na tugaga thayo na ona kwa maundu maikorwo matari mega githirikari-ini mwena itu tugaga reke tu kuhuthire thayo ucio, tuikare na thayo ucio. Daria mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua aturie tukireki rere tuone uria mbango egukorwo akiuthondeka nginya muthenya ungi. Njithagwo Mwangi wa Mohoro.